badak sok tingali tadi gereja aya kipas angin moal bahaya lantaran Yesus teu make celana jero nyingsat sia culaget kikian da bubar kabeh. Anu kadua punten, mereka akan mengajukan Islam dengan permainan-permainan mereka ke dalam ke orang Islam. Ternyata betul orang Islam di mana-mana di kota di kampung geus katungkulkeun ku permainan Yahudi yang Nasrani, poho karena waktu ibadah salat, poho karena ibadah nu lainna, komo keur ngamamurkeun masjid geus poho sama sekali lantaran permainan Yahudi geus asup ka orang Islam. Contoh, maaf punten naon eta tah permainan anu kartuna bulet-bulet beureum teh naon tah? Tah tukang gapleh ngajawab. Aya tukang gapleh di dieu. Seueur. Naik sia ka dieu naik. Naik. Urang gelut jeung dewek nepikeun ka modar lamun gapleh ajaran Islam. Pang goblok-goblokna jelema, pang tolol-tolol jelema lamun ngaku agama Islam anu masih kenanya kalau kartu gapleh goblok jeung tolol. Saya orang Cina Pak, maaf cik perjudian kartu ti mana mimitina datangna. Nah tu orang Islam nu makena belegug ti mimiti kiu-kiu, nyuk-nyuk, capsah, jisong, maciok, rumen, gapleh, togel, domino, huahoe, pan Cina dalangna. Nah orang Islam nu makena belegug. Da beda tuh tukang gapleh masirah lagi jika balak genep. Tah biasana dalang gapleh mah di mana-mana ge RT tah. Mana si RT na sina naik ka dieu? Ka dieu. Dewek siap jeung paehna sok. Da kuring dalangna nu keur ngancurkeun Islam. Matak ngabedakeun RT tukang gapleh jeung RT tukang salat gampang. Tinu naon kacirina? Tina leungeun. Leungeun RT tukang salat mah takbirna bareng Allahu Akbar, betul. Sarua tah panjangna. Sok RT tukang gapleh sina naik ka dieu. Urang ukur kami leungeun. Pasti anu katuhu panjang 5 cm urut ngabantingkeun kartu. Nah, pak lamun aya tukang gapleh maot, tong disebut maot haram hukumna. Modar. Mangga kupingkeun ke bijeng ku bapak tukang gapleh lamun mehan balak genep, modar sia ku aing. Eueuh tukang gapleh mehan balak genep, maot. Eueuh. Betul. Entong disolatkeun keur antep sina salat sorangan. Entong ditahlilan, entong dipangmacakeun Yasin, anggur pangmacakeun surat Al-Gapleh. Balak kosong, balak hiji, balak 2, balak 3, balak 4, balak 5, balak genep, lamun modar kabebeng. Keheul Pak. Kuring rek nanya ka bapak-bapak tukang gapleh. Pak, asal kata gapleh cek agama Islam asal kata tina naon? Goplah, gopilun, poho mau pohokeun, lupa melupakan, lalai melalaikan. Sok tukang gapleh teh zikir di masjid. Karek 5 menit bujurna jiga nu boga bisul. Nah ari men gapleh si koplok ti isukna ka sore jadi. Keur jongjon main gapleh ngong adan duhur jam 12 kurang 5 menit eureun moal. Moal da jumlahna can 200. Cik perlu gapleh perlu sholat. Wa aqimi sholahina sholata tanha anil fahsai wal munkar. Dan dirikana sholat, cuma sholat ini mencegah perbuatan keji dan mungkar. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budi wa aqimi sholata li dzikri. Sesungguhnya kami ini adalah Allah, tiada Tuhan yang hak selain aku, maka sembahlah aku dan dirikana sholat untuk mengingat aku. Sholat heula bager lain gapleh. Kamu lungker gapleh ngabantingkeun balakeun terus modar. Gapleh digede-gedekeun eta kamari Agustusnya Pak RW jeung panitia Agustus sarua belegugna. Gapleh dipake pertandingan si koplok. Ngajarkeun teh olahraga. Olahraga ti mana eta gapleh belegug sia kade naik. Nah teh era kira-kira di hari hana dipanggil ke panitia hareupeun umum kana panggung. Juara pertama gapleh Bapak Ahmad. Lain juara dan si koplok. Yeuh dengikeun sia ku gegeber tukang gapleh.
wah kagok hadieu Pak paling balikna gelut lah. Adi mah demi Allah Pak keur ngabela agama mah mangga ameng karompok abdi. Abdi gaduh pangaosan di Kapolres yang di Panglima dibahas ku abdi sadayana Pak. Dah hukum kedah terangeun sadayana betul. Lain KUHP kasih uang habis perkara. Ayeuna hakim naon aya hartina hakim? HAKIM hubungi aku kalau ingin menang. Matak loba hakim terlibat betul. Ah dah bener dah Allah mah teu bodoh atuh. Keheul itu dengikeun ya. Ya anu modarna moal ditanya di ku malaikat langsung digebluskeun kana neraka ge orang Nasrani. Dan orang Nasrani mun modar sok ngagawikeun ka malaikat. Kadua tukang gapleh. Katilu tukang nguseup. Aya koplok tukang nguseup. Paingan sabina juga jair. Masuk ke naik ka dia. Cikuring rek nanya Pak, ari nguseup ajaran Islam sanes. Kan Inggris jeung Prancis da kuring dalangna supaya poho kana waktu ibadah. Urang break anak ku agama tukang nguseup dengekeun sia koplok. Aya tukang nguseup sok salat asar. Kumaha hukumna cek agama urang lamun dengarkeun salat asar? Man taraka salatal asri habitu amaluhu. Sing sanungakeun salat asar beak tah amal kasayanana pan asar teh indungna poe. Laporan harian malaikat kalau dina waktu asar gantina poe orang Islam pada asar jam 12 peuting mah Yahudi dalangna koplok. Sok kumpes Al-Baqarah. Hafizu ala sholawati wa sholatil wusta. Cek Allah jaga sakabeh salat anjeun jeung jaga salat ari wusta teh asar sanes. Apaan titah dijaga ku Allah tah bebenyokeun ku jeung Nasrani sina poho kana waktu ibadah. Cek abdi ge Pak keur abdi sakola Alkitab demi Allah Quran jeung hadis teh dicirian beureum keur ngancurkeun Islam. Aneh kana ngarusup digede-gedekeun si koplok. Ngarawing-rawing bibir batur. Sorangan gede barusuh hahahuhu. Hayang sia keur nguseup teh modar gejebur kitu tah. Di daharna teh ku impun. Sesakeun kanyutna. Meh pamajikanna teu leungiteun. Tiga ngaer keras keur cocoan oe. Euheul da nguseup aduh. Tah kaopat tukang mabok. Dengikeun sia gegeber tukang mabok. Apaan peristiwa Tanjung Priuk Pak ditipuna kunaon ku minuman. Cek abdi mun ibu jeung bapa terang kana peristiwa Tanjung Priuk demi Allah 3 bulan moal bisa sare. Diberebetna orang Islam, dibasmina orang Islam di jero masjid, mayitna disingkupan, getihna disebrot ku belandir jero masjid. Moal 3 bulan moal bisa sare demi Allah. Pan ditipuna ku minuman. Nah orang Islam mararabok si koplok. Ayo nu mabok bisa leumpang. Eta di terminal tinggal di dinya tadi Majalengka eta mah naon eta Kadipaten. Bela jadi huntu masih koplok. Euheul aing mah. Mangga emutan ke sareng ku bapa cik orang Nasrani lamun modar di dunyana diasupkeunna kana naon? Kana peti tamelacek orang Cina. Pangna bisa ngadongengkeun ka ibu jeung ka bapa baheula mitoha abdi modarna kitu. Ah modar da Nasrani Pak. Abdi sok bingung lamun mikiran orang Kristen paeh Pak. Pan orang Kristen paeh sok didangdanan. Leres. Leuwih-leuwih ti panganten. Eta mitoha keur modar meni lucu. Make jas, make dasi, kacamata, sarung tangan demi Allah disapatuan. Adi bingung Pak, ieu teh modar atawa bare kaondangan. Beres teh Pak didangdanan diasupkeun kana peti, ieu peti dijana tina kayu jati kanana 3 senti. Jerona dilapis make seng terus kain saten make kembang jeung kamper. Sup eta nu modar asup kana peti langsung ditutupan ku tutup petina moal Pak luhurna demi Allah sok tinggal tamu di nyepae dipatri make seng da sieun kabur geus dipati make seng kakarek ditutupan ku tutup petina tah keur magehan tutup peti kana peti di luhurna aya salib 5 biji eta salib teh drat baud magehan ge make kunci ukuran 14 jiga magehan pelak ban motor rokotok geus pageuh teh si koplok lain dikubur ngadon di nyanyian uyuhan teh joget nya baheula abdi kitu Pak cek abdi kieu
sidang jemaat gereja yang mulia, mari kita berdoa kepada Allah Bapa di surga. Tapi sebelum kita berdoa, mari kita membawakan dulu sebuah lagu yang merdu untuk Allah Bapa di surga. Eta Tuhan hayang dikirim lagu si koplok. Dipimpin aku abdi nyanyi cek abdi. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, haleluya. Puji Tuhan, upahmu besar di surga. Tadi penasaran pak ditoong pak bimitoha. Ya Allah, keur kieu we sorangan. Beres dari nyanyian dibawa ke kuburanana. Di kuburan geus aya liang lahat. Ieu liang lahat demi Allah jerona geus ditemok make bata hareup tukang kiri kanan diperes tera alus rapih pisan. Sub eta peti asup kana liang lahat langsung di ruang ku taneuh moal. Moal Pak Bu da meunang ngalus-ngalus. Demi Allah luhurna di amparan papan, make slup beton 12 mili, dicor make semen jeung pasir. Cik dikubur disimpen. Dikubur disimpan. Pamikirankeun kumaha malaikat rek asupna. Ceuk malaikat teh koplok sanu modar di beton. Makanya di sorga palu jeung pahat. Paksa malaikat keluar heula dengan pemborong. Begitu kabongkar betonan sel malaikat, ya Allah ieu nu modar masih keneh mawa parahu. Diulak ilik dibuka hesepan malaikat benu, ieu nu modar geus ngagawekeun tadi di beton. Ena parahuna pageh teu katulungan, makanya di sorga eueuh kunci 14. Ngan kabeneran we kamarina aya nu maot pagawe bengkel motor, sugan we mawa kunci 14. Begitu kabuka sareng malaikat, ya Allah masih kena make seng, daripada cilaka jeung raheut mending gebruskeun kana neraka. Tuh cek keterangan dina Quran jeung al hadis nu jadi suluh api neraka naon? Kan manusia jeung batu leres. Kahiji orang Nasrani, kedua orang Islam anu ninggalkeun salat 5 waktu. Inna baina rajuli wa baina syirki wal kufri tarkus shalah. Sesungguhnya batas antara seseorang dengan kemusyrikan dan kekafiran ninggalkeun salat. Al ahdul ladzi baina wa bainahumus shalah. Paman parok naon anu hartosna kieu lah. Antara perjanjian antara kami dengan mereka orang-orang kafir adalah maka barang siapa meninggalkan salat berarti orang kafir. Kadek sing waspada sanajan urang lahir tina rahim Islam pakai adan dan ikamah mampu pakai akekah tara salat mah tetep kafir ngaranna. Betul. Kadek sing waspada lebarnya. Jadi kahiji orang Nasrani, kedua tukang mab, katilu tukang us. Ngan tukang us mah punten Pak dipikanyaah ku malaikat. Keun sina seurih heula si koplok lah. Engke tinggal ngadedetkeun. Kumanyahna tukang ngosep sana digejeburkeun di ayun-ayun heula. Kumaha ngayun-ngayunna bibir tukang ngosep dikait make eretan teng wajah. Keheul Pak ka tukang ngosep teh. Bae da ieu mah hukum. Urang berik aya tukang ngosep ku pikih. Pak ngosep di balong aya rentenan teu aya. Pang gede-gedena renten di balong koplok. Aya unsur judi. Pang gede-gedena judi di balong. Cik ada naros ka ibu-ibu. Lamun ibu ngagaleh emas ka pasar sabaraha kilo Bu? 20.000. Ai bapak nguseup di balong sabaraha kilo? 25 sampai 30 tuh taroskeun be salawe cenah tangga jorowok. Tukang nguseup ta beda ta. Apa eta renten? Cicing di balong lobana 15 jelema. Rata meunangna 1 kilo ewang moal. Aya nu menang aya nu di mana orang mayar make duit sarua jumlahna aya nu dirugikeun seseorang dina lingkungan eta naon ngaranna? Judi belagu. Mah nya kana pikih kenal jadi Islam. Tadi dia puak Islam anu sang teu ngasaan diteungeulan heula teh. Keheul Pak. Matak punten pangaminankeun. Tukang gaple jeung tukang ngosep isuk pageto teu eureun sing modar. Amin. Amin tah paeh isukan tah. Lurah isuk ngubur 30 tah.
15 tukang gapleh 15 tukang useup ngeunah tukang gali borongan terus tah lupa tah nu terakhir tukang mabok ya hiji hikayat Pak Bu tukang mabok modar loba ting minum anggur merah sabotobir be aku sorangan lek kakeum jajantungna kabakar paru-paruna modar saharita dikurupkeun ku keluargana rengse dikurupkeun di talkinan rengse di talkinan dikantunkeun ti makam 7 lengkah ku keluargana sumping malaikat nakonan saur malaikat man robuka kumaha jawab tukang mabok ha sok taros ke bujungku bapak tukang mabok lamun ngaliwat ka mana euy pas malaikat terus kadua kali masih kena ngajawab ha kakarek tukang mabok teh mikir oh pangiten teh malaikat teh harus kakuring kunaon pangna kuring maut inget kana anggur merah nu diinum ku manehna pas malaikat harus katilu kali celengkeung teh ngajawabna make lagu Maggie Jet lagu anggur merah tadi punten ka ibu ka bapak punten abdi bangga ka ibu bapana Maggie Jet di Indonesia ieu anu pertama anti keluarga berencana ibu bapana Maggie Jet putrana 26 lalaki sadayana anu bungsu janten penyanyi Maggie Jet pangagengna batur abdi Maggie A, Maggie B, Maggie C, Maggie D, F, G, H, I, Jet terakhir hari Jet kasabaraha tuh pan ka 26 teuing Maggie kasabaraha kuring teh nyaho pas malaikat naros katilu kali iman robuka celengkeung teh ngajawabna anggur merah yang memabukkan atuh malaikat benu ditonyok itu kang mabok bledag pas kana irungna war getihna awor-aworan dasar si koplok tukang mabok masih kena bisa ngajawab belum seberapa enggelan iku malaikat bledag geus riput teu bisa nangtung acan ngajawab kene tambah lagi acek malaikat dasar sideng mah tukang mabok di dunyana ngan ukur nginum jeung nginum anggur merah tara pernah salat tara pernah puasa ka masjid ge tara necak-necak acan ditewak ieu tukang mabok ku malaikat dipereut jiga anuk meunang nyeuseuk masih kena bisa ngomong teganya tega geus gebruskeun kana neraka tuman lah nya matak sing yakin kana agama urang inna dina indallahil abdi lebet agama Islam ngan sorangan anak pamajikan eueuh nu milu kabeh balik ka Belanda milu ka mantan mertua abdi tapi alhamdulillah nikmatna cicing di Islam anu dipaparikeun ku Allah ka abdi kabagjaan ku Allah paparikeun ka abdi salami 22 tahun ieu alhamdulillah kahiji punten sanes abdi bade ngaguran ka para ulama para ustad sanes mung ieu mah ngasihan naon motivasi abdi tos 22 tahun jalan ieu kahiji teh can gugur tina wudu masih keneh ngadawamkeun wudu sanes abdi hoyong miceun ditahan hoyong pisi tahan teu Pak demi Allah eta tos sunatullah mangga tos eta nyanak di wudu bising kabujeng maut alhamdulillah tos 22 tahun jalan ieu kabahagiaan ku Allah paparikeun ka abdi teh can pernah gugur ngalaksanakeun salat fardu berjamaah di dalam masjid atau mushola timimiti abdi bisa ngadirikeun salat can pernah abdi ngalaksanakeun salat fardu di jero imah kecuali sunnah dan alhamdulillah tos 22 tahun jalan ieu kabahagiaan ku Allah paparikeun ka abdi teh can pernah gugur ngalaksanakeun salat subuh dan isya berjamaah dalam keadaan apapun cek paribasana abdi gering riput teu bisa nangtung acan demi Allah ngabelan keluarga abdi nu ayeuna ngaluarkeun 2 bungkus rokok gudang garam maparinan ka hansip keur ngagotong abdi ngalaksanakeun salat subuh dan isya berjamaah dan alhamdulillah tos 20 tahun jalan ieu abdi teh can pernah gugur ngalaksanakeun salat tahajud kumargi tahajud kanggo abdi wajib hukumna di antara salat sunnah nu aya dina Al-Qur'an angin tahajud maka sareng saur Kangjeng Rasul di mana urang teu bisa ngalaksanakeun salat tahajud sarua jeung ceulina dikihan ku setan dan alhamdulillah tos 22 tahun jalan ieu kabagian ku Allah panukeun ka abdi teh can pernah gugur ngalaksanakeun salat sunat duha sareng sholawat ka Kangjeng Rasul maka alhamdulillah dalam usia yang 66 tahun lebih ieu abdi teh can pernah dipapareun panyawat ku Allah sanes abdi hoyong pabuh teu
kumargi piwajang pun guru almarhum pangersang Nuh gitu di mana-mana yang panjang umur selamat dunia akhirat mau diberi penyakit kalau kahiji ulah gugur tina wudu kudu ngadawamkeun wudu kadua tahajud kumaneh ulah eureun nu katilu sholawat jalankeun alhamdulillah tug dugikeun ka ayeuna ari peparinan hidayah ku Allah Subhanahu wa taala dan alhamdulillah upami ibu sareng bapak percanten kana iman abdi tos 15 tahun 22 sasi ieu apunten 15 tahun 12 sasi hirang 3 dinten abdi monok mung 3 jam can pernah ngasaan sarebeurang ieu nikmatna lamun urang tos terang lebetna Quran tos terang lebetna agama Islam kanikmatan nu paberian ku Allah ka diri abdi alhamdulillah sanaos abdi tantangan seueur Pak abdi tantangan sanes ti orang Kristen tapi ti orang Islam nyalira komisi seueur nuangkeun agama Islam ari salat karara majelis talim karosong pasantren karosong ari sakola umum diberi kabeh budak teu ngaji teh salat matara digeunggeureukkeun tapi budak lamun teu ngapalkeun jeung teu les pan dicarekan ku indung bapana abdi gaduh putra tinu ayeuna 3 teu aya nu di SD SMP Bu alhamdulillah sadar di pasantren nu kadua usiana nembe 18 tahun jalan tos gaduh gelar S2 ti Kairo kamari sadayana di pasantren madrasah teu aya nu di SD SMP da paeh mah mau ditanya matematik geuning dokter Anas insinyur ngalangur nah anak abdi geus cicing di Depag betul entong hariwang Pak entong ningali sekolah umumna Pak da Yahudi anu geus asup pada sekolah umum loba beasiswa di mana eta beasiswa jalanna leres matak saur Kang Haji Sahid macam Kang Haji Alawi ti Limbangan anak anjeun di dieu sabaraha taun 6 tahun saur abdi anak ka manakeun saur Kang Sofian Jaya kelecana ka mana ka Al Azhar ka Kairo alhamdulillah kamari kengeng gelar S2 ieu nikmatna cicing di Islam sok urang kembali kepada agama Islam amin mata punten ka bapak sareng ka ibu dina pangaosan ieu abdi ngajak ka warga di dieu mangga ka hiji urang makmurkeun masjid salat berjamaah inama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil kenapa saya mengajak untuk memurkan masjid dulu waktu saya di Boston guru besar saya mengatakan begini kita ini orang Nasoro sebetulnya sudah diambang pintu kehancuran dan kekalahan oleh orang Islam kalau orang Islam ini tahu persis kepada senjata yang mereka punya karena Islam mempunyai senjata yang dahsyat orang Islam bisa mengalahkan atom, nuklir, bom dan sebagainya senjata apapun yang dibuat oleh tangan manusia yang ada di muka bumi ini akan kalah dengan senjatanya orang Islam apa senjata orang Islam yang dahsyat ini adalah doa mengaku pas Quran yang hadis Islam teu boga bedil Islam teu boga bom Islam teu boga nuklir Islam teu boga pesawat tempur tapi Islam punya doa nah doanya Islam yang dijabah oleh Tuhannya yang pertama di mana orang Islam melaksanakan sholat 5 waktu berjamaah di dalam masjid terutama sholat pada subuh dan isya berjamaah upami di Islam anu mayoritas beragama Islam terang karena eta dalil sholat subuh jeung isya berjamaah demi Allah di muka bumi ieu moal Yahudi jeung Nasrani amin kahiji berjamaah kadua pasantren eusian jeung madrasah katilu tina baca Quran di tiap bumi nanti maghrib duka isya nu kaopat majelis talim seueuran demi Allah moal Yahudi jeung Nasrani di muka bumi ieu amin kapungkur keur abdi sakola kitab sieuna ewat ti kaopat perkara sok mamurkeun masjid amin ieu atos 2 jam kirang teraskeun betah keneh moal nunutan kiat salikna daek nambahan mayarna hahaha hayong terang riwayat abdi lebet agama Islam dibahas ke urang ngaleueut heula amis teuing giung Pak teh digulaan kapan teh digulaan mah giung meureun mentak rugi jadi ajengan mun ngaji teh nginum teh cinteh cibodas can pernah nu ci susu kenaon ibu-ibu loba di sakecak ewang kecerot dijeul pinung
teh cayan cik kurang kenyot ka dieu lah si ibu eueuh cayan cenah Pak dikenyot mung. Pada tahun 1988 saya ditugaskan oleh Yayasan Gereja untuk mengajukan Islam di Jakarta di Kampung Prapanca yang di depannya ada makam Ade Irma Suryani Nasution. Dulu yang mengambil gelar doktor teologi yang diwisuda di Boston Amerika ini dari Indonesia ini hanya 3 orang. Yang pertama adalah saya, yang kedua Dr. Cornelis yang menembak kaki dan dada saya, yang ketiga Dr. Johan yang memukuli saya pakai besi panas dan kursi rotan sehingga tulang punggung saya 13 yang patah untuk mengenal Islam. Kebetulan di Indonesia ini saya ditunjuk sebagai ketua misionaris internasional dalam dan luar negeri. Saya memegang wilayah Jawa Barat, yang pertama di Sukabumi di Cikembar di belakang 310, yang kedua di Majalengka di Pasir Malati. Dulu waktu bupatinya si Jaelani. Dulu saya membuat sekolah Alkitab yang terbesar itu di Talaga, tapi ditolak ke masyarakat, dipalingan besi-besina, sehingga si Jaelani ini bupati ini dipanggil oleh besan saya si Murdani. Saya harus memberikan uang 115 juta. Diberikanlah oleh saya ke Jaelani, maka diberikan izin yaitu di Pasir Malati. Uninga Bapak Pasir Malati nu kahandap. Nah, itu rumah sakit leres Pak. Yang ke bawah itu kebanyakan datangnya dari NTT. Si Apin betul Pak. Betul si Apin. Datangnya kebanyakan dari itu, sayalah Pak yang membuatnya. Dan saya membagi-bagikan kekayaan untuk mengiming-imingi orang Islam masuk agama Nasrani dengan uang, pakaian, beras, indomie, susu, gula pasir, dan kebutuhan hidup sehari-hari. Maka jangan salah, kalau ada orang Islam yang menggadaikan akidahnya masuk agama Nasrani, ini urusannya bukan keimanan, tapi urusannya beteng bising teu nyatu. 26 provinsi saya jelajahi ke pelosok-pelosok desa untuk menjajakan agama saya door to door. Dulu tugas saya untuk mengajarkan Islam yang pertama adalah Pulau Jawa, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Yang kedua Kalimantan, yang ketiga Pulau Sumatera, yang keempat Sulawesi. Yang paling harus hancur oleh Nasrani yang dibina di Amerika ini, yang dikasih tanda merah adalah Jawa Barat. Kenapa Jawa Barat yang harus hancur pertama? Karena Jawa Barat adalah basis pasan. Mangga ibu serang bapak milarian ke Jawa, ke Sumatera, ke mana ayah henteu pasantren juga di Jawa Barat. Mual ayah di Jawa Barat ke gunung-gunung, ke leuweung tos seueur pasantren, betul. Di Jawa aya ge ararageng, jeung orang Jawa mah gado-gado. Sakeluarga agamana 4 macem. Karena orang Jawa mah tos ditipu kayak dengan Nasrani, diolo akidahna nyata ku kiju jeung roti. Maka orang Jawa diberikan hadiah oleh Belanda satu negara, yaitu negara Suriname. Itu orang Jawa sadar termasuk kulit turunan orang Solo. Itu hadiah dari Belanda. Begitu saya punya tugas mengajukan Islam di Jakarta, terbentuklah satu rombongan 15 orang, termasuk di dalamnya saya, Dr. Cornelis dan Dr. Johan. Berangkatlah dari Bandung jam 12 malam dengan sebuah kendaraan kijang, yang pegang setir di sebelah kanan saya adalah Dr. Cornelis. Dulu tugasan untuk mengajarkan Islam ini, saya mohon maaf pada ibu dan bapak yang hadir malam ini, barangkali ada yang kampung halamannya saya sebut, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Sayalah orangnya yang dulu pada tahun 82 mengasuhkan umat Islam, membuat gereja di Cipatujah, Tasikmalaya, di Kampung Muncang Kohok dan di Cineam, di Kabupaten Kuningan, di Cigugur, di Cisantana dan Sukamulya, yang membuat rumah sakit Kawaluyaan dan membuat Guha Maria adalah saya. Di Kabupaten Indramayu, Kampung Eretan dan Kampung Haur Gelis, di Kabupaten Ciamis, di Panawangan, di Cisuru dan di Cikupa, di Kabupaten Cianjur, di Ciranjang, Palalangon, Pasinangka, Gunung Halu, Calincing, di Kabupaten Subang, di Pamanukan, di Banten, di Malingping, di perbatasan antara Cikijing dengan Majalengka, di Kampung Subang, itu apa namanya, anu kakanan panu aya masjid itu Agung Gumelar, itu saya membuatnya Pak. Di Kabupaten Bandung, di Banjaran, di Arjasari dan di Gambung Ciwidey. Namun alhamdulillah setelah saya diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, saya belajar dan kembali saya mengajar mereka agar mereka kembali ke jalan yang benar, kepada agama yang Allah ridhoi. Inna dina indallahil. Saya mohon bantuan doa dari ibu dan bapak yang hadir malam ini agar saya diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena yang paling sulit untuk disampaikan kembali oleh saya, maaf, 2 kabupaten. Yang pertama Kabupaten Kuningan di Cigugur, ini sekitar 45% lagi. Insya Allah tanggal 16 kalau tidak salah, sekarang ada pengajian ke sana. Di sana sudah ada bangunan, sekarang ada sekolah tinggi ilmu Al-Quran, madrasah sanawiyah aliyah. Kalau di bawah gereja, di atas masjid, di atas gereja, di bawah masjid di Kuningan ini Pak. Perkembangannya sudah bagus, tinggal 45% lagi. Yang kedua di Cianjur, di Ciranjang. Kenapa ini sulit untuk disampaikan kembali Pak? Maaf, karena kedua kabupaten ini dananya dipasok per bulan 1,6 miliar. Ini untuk 2 daerah Pak. Kemarin seorang letkol dari Kodam mengatakan kepada saya, Pak Kiai, betul-betul Nasrani ini jahat. Kenapa Pak? Kalau kolder saya katakan 8 miliar setiap bulan dikirimkan ke Indonesia untuk mengajukan Islam. Ini jangan salah Pak, karena mereka punya program tersendiri. Di Islam Ustadz siapa yang menggaji Pak? Saya dulu tahun 64 65 demi Allah gajinya sudah 6.700.000. Itu 64 65 Pak. Sehingga begitu saya masuk Islam, maaf, 13,9 miliar demi Allah tidak saya bawa serupiah pun. Begitu saya punya tugas mengajukan Islam, berangkatlah dari Bandung jam 12 malam dengan sebuah kendaraan Kijang. Yang pegang sendiri sebelah kanan saya adalah Dr. Cornelis. Selama hidup saya memegang agama Nasrani, saya belum pernah mendengarkan adzan subuh. Adzan duhur, asar, maghrib dan isya saya tahu. Kalau adzan subuh kuping saya belum pernah mendengarkan, karena saya belum pernah bangun sesubuh itu. Begitu nyampe di Jakarta, di Kampung Prapanca, bertepatan dengan berkumandangnya adzan subuh. Kata Dr. Cornelis kepada saya, "Bro, tolong dengarkan adzan orang Islam ini kok goblok sekali, aneh-aneh." Saya buka kaca jendela pintu, mau bisa dengarkan ini adzan. Betul Bro, orang Islam ini kok adzannya aneh-aneh. Kebetulan di Jakarta, di Kampung Prapanca ini, saya mengontrak sebuah rumah yang besar khusus untuk penginjil. Yang punya rumah namanya Bapak Rosid. Beliau adalah seorang sarjana agama Islam yang mengajar sekolah dasar negeri. Kata Dr. Cornelis kepada saya, "Bro, karena Bro sebagai pemimpin dan ketua kami yang lebih berhak dan berani untuk menanyakan masalah ini, tolong besok tanyakan kalau kita sudah nyampe di rumah kontrakan." Oke, besok akan saya tanyakan. Begitu saya nyampe di rumah kontrakan, kendaraan saya masukkan ke dalam garasi dan sebagian barang-barang diturunkan. Kira-kira jam 7 pagi, Pak Rosid ini keluar dari rumahnya mau mengajar. Karena kebetulan rumah yang saya kontrak dengan rumah beliau bersebelahan, hanya terhalang oleh satu jalan yang kecil.
Begitu saya lihat beliau sedang menyalakan sepeda motornya, saya memberanikan diri menghampiri dan menyapa beliau. Kata saya, "Selamat pagi, Pak." "Oh, selamat pagi, Bapak Pendeta. Kapan datang dan apa kabar?" "Baik, Pak, dan baru saja saya tiba." Ngobrol punya ngobrol. Akhirnya saya memberanikan diri kepada beliau menanyakan tentang ajaran agama Islam. "Pak, apakah boleh saya bertanya kepada Bapak tentang ajaran agama Islam?" Dengan senyuman yang manis, muka yang cerah, beliau memberikan jawaban kepada saya. "Silahkan Bapak Pendeta." Dengan senang hati dan kedua tangan saya terbuka, insya Allah apa yang akan Bapak Pendeta tanyakan akan saya jawab. Mari Bapak Pendeta kita ke dalam rumah. Jangan ngobrol di luar, lebih luasa kita ngobrol di dalam rumah. Saya dibawa masuk ke dalam rumah beliau, sehingga beliau ini berani mengorbankan tugas negaranya, tidak jadi mengajar karena ngobrol dengan saya sampai jam 3 sore. Yang pertama sekali saya tanyakan kepada beliau adalah tentang azan. "Pak, kenapa orang Islam ini kok adanya aneh-aneh?" "Aneh-aneh bagaimana Bapak Pendeta?" "Tadi begitu saya masuk sini, terdengarlah suara adzan yang asing di kuping saya. Ada kata-kata aso. Aso apalah saya tidak tahu, Pak." "Oh, betul Bapak Pendeta, itu adzan subuh pakai as-sholatu khairum minan naum." "Apa artinya, Pak?" Beliau memberikan jawaban kepada saya, "Lebih baik sholat daripada..." Bukan semakin tertarik kepada Islam, tidak, tapi saya semakin membenci. Kenapa? Karena iri di dalam hati saya. Kenapa orang Islam ini berani meninggalkan tidurnya untuk melaksanakan ibadat pada Tuhannya dengan kata-kata yang ada di adzan ini? Maka timbullah kata-kata yang keluar dari mulut saya yang sangat dan sangat menyakitkan Bapak Rosi dan umat Islam yang lainnya. Kata saya, "Kalau begini orang Islam ini lebih goblok lagi. Kapan molornya kalau sholat melulu?" Dulu sebelum saya mengenal kepada Islam, banyak sekali yang beliau terangkan kepada saya tentang ajaran agama Islam, dan akhirnya beliau memberikan satu Al-Quran dengan terjemah produksi Departemen Agama. Kata beliau kepada saya, "Ini untuk Bapak Pendeta kalau memerlukan, tapi kalau tidak tolong kembalikan kepada saya." Saya terima ini Al-Quranul Karim. Kira-kira jam 3 lebih saya keluar dari rumah beliau, masuk rumah kontrakan saya. Begitu saya nyampe di rumah kontrakan, saya langsung ditegur oleh rekan-rekan saya, termasuk oleh Dr. Cornelis dan Dr. Johan. "Dari mana Brur, kok dari pagi sampai sore begini baru pulang? Sedangkan jam 4 sore ini Brur harus memimpin kami untuk membawa umat Islam yang ada di kampung Prapanca ini." Maka saya katakan kepada rekan saya bahwa saya sudah menanyakan tentang azan dan saya diberikan satu Al-Quran ini. Ini ditertawakan semua oleh rekan saya. Seharusnya sore itu saya memimpin penginjilan, entah kenapa saya ini malas sama sekali untuk melaksanakan tugas. Mungkin ini sudah jalan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya punya tugas, saya serahkan kepada Dr. Cornelis dan Dr. Johan. "Brur, tolong pimpin misi kita ini, tolong pimpin penginjilan kita ini, bawa umat Islam sebanyak-banyak yang ada di kampung Prapanca ini, dan ini dananya 16 juta, tolong bagikan kepada mereka. Pakaian, beras, indomie, susu, gula pasir, dan kebutuhan hidup sehari-hari yang sudah tersedia di dalam kendaraan, silahkan Bro bagikan, harus tepat pada sasaran." Berangkatlah rekan saya 14 ini menjajakan agama door to door dengan bermodalkan uang 16 juta, pakaian dan kebutuhan hidup sehari-hari. Saya hanya di rumah sendiri sambil melihat-lihat luarnya Al-Quran, karena saya belum hafal huruf Arab, yang saya baca hanya terjemahnya saja. Begitu saya akan membuka Al-Quran, terlebih dahulu saya berdoa dulu pada Tuhan saya yang saya yakini dulu. "Bapa di dalam surga, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saya datang di bawah kaki-Mu Tuhan. Saya mohon petunjuk dan pertolongan daripada-Mu Tuhan. Tolong celikan mata hati saya dan bukakan mulut saya.
Tolong celikan mata penglihatan saya dan bukakan alat pendengaran saya. Saya akan membaca kitabnya orang-orang kafir. Tapi semakin saya berdoa pada Tuhan saya, semakin terbukalah dalam Al-Quran ini. Ini suatu keanehan yang nyata di dalam kehidupan saya. Karena saya bingung membuka Al-Quran ini dari mana pertamanya. Begitu saya membuka Al-Quran langsung surat Ali Imran. Di dalam surat Ali Imran ini timbul kembali keanehan yang kedua di dalam benak saya. Kenapa dalam surat Ali Imran ini kok hanya 2 ayat yang diberi tanda merah, yang lain tidak ada? Yaitu Ali Imran 85 dan 102. Ini kalau ibu dan bapak percaya pada iman saya, selama 3 bulan kurang lebih saya tidak pernah merasakan tidur, hanya membolak-balik membaca arti daripada 2 ayat ini saja. Disitulah taufik dan hidayah masuk pada diri saya. Bergemetarlah seluruh tubuh saya ini, bergejolaklah di dalam dada saya ini. Bahkan dalam hati kecil saya mengatakan, hanya Islamlah yang benar, hanya Islam yang dapat menyelamatkan umat manusia. Maka saya harus berani mengatakan kepada rekan saya, apapun yang akan terjadi, saya siap untuk menerima risikonya. Atas bimbingan dan pelajaran dari Bapak Rosid, atas petunjuk dan petuah dari Bapak Rosid, saya memberanikan diri menghampiri rekan saya 14 yang sedang mengadakan kebaktian doa. Saya katakan kepada rekan saya bahwa mulai hari ini, jam ini, menit ini, saya akan mengundurkan diri dari penginjilan. Saya akan menyerahkan sebagai ketua misionaris pada Anda semua, karena saya hari ini akan mencari agama yang baru, itu agama Islam. Karena hanya Islam yang benar, hanya Islam yang dapat menyelamatkan umat manusia. Agama yang kita pegang sama-sama tidak bisa menyelamatkan kita semua. Namun apa daya yang seterima dari mereka. Maaf, saya bukan mau dikasihan oleh ibu dan bapak, tidak. Yang mengasihani saya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya bukan seorang tentara, saya bukan seorang polisi, tapi merasakan panasnya peluru di kaki kiri saya dan di dada sebelah kanan saya ini. Besi yang lebarnya 6 cm yang dibakar merah membara, yang dipukulkan ke pipi saya tahan dengan tangan kiri saya. Demi Allah, besi panas nempelah di tangan kiri saya. Lalu saya ditengkurapkan, kepala saya diinjak oleh 3 orang. Tangan saya, kaki saya kiri kanan dipegang dan diikat oleh mereka. Lalu punggung saya dipukuli oleh Dr. Johan pakai kursi rotan. 13 tulang punggungnya patah untuk mengenal Islam. Kalau menurut logika manusia, saya ini harus sudah meninggal dunia. Tapi Allah Maha di atas Maha, Allah mempunyai rencana lain untuk saya. Atas izin dan karunia Allah yang diberikan kepada saya bisa lolos dari pembunuhan rekan-rekan saya. Sambil merasakan panasnya di kaki kiri saya dan di dada sebelah kanan saya, pedihnya di tangan saya, ngilunya di punggung saya loncat keluar dari rumah sambil berteriak mengucapkan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Padahal ini asing di mulut saya. Belum pernah ada seorang pun yang mengajarkan kalimat thayyibah di dalam mulut saya ini. Belum pernah sekalipun saya belajar kalimat thayyibah di dalam mulut saya ini. Ini maunah yang pertama Allah berikan melalui mulut saya. Dan alhamdulillah saya mendapatkan pertolongan dari seorang cim-cim yang beragama Buddha. Saya dibawa masuk ke dalam rumah beliau. Lalu baju saya digunting karena jadi satu dengan kulit. Lalu yang bekas luka besi panas dari dikocorotin pakai kecap oleh beliau. Kaki saya ditahan pakai kayu bekas pegangan sapu, diikat pakai benang rapia. Punggung saya diikat pakai samping. Lantas saya dibawa beliau ke rumah sakit Fatmawati. Selama 3 bulan 27 hari saya berbaring di dalam rumah sakit, merasakan hancurnya tubuh saya ini, pengen mengenal Islam.
Dan alhamdulillah setelah Allah memberikan kesembuhan kepada saya, beliau pula lah yang membiayai saya, sehingga saya kembali memohon pertolongan kepada Encim ini. Cim, tolong saya, bawa saya kemana saya harus pergi, karena saya pengen memeluk agama Islam. Dan alhamdulillah saya dibawa oleh beliau ke Cipete, ke Bapak Kiai Haji Dr. Idam Khalid, saksi yang masih hidup, yang membina kesama. Yang pertama adalah Bapak Hamjahas. Maka kata beliau kepada saya, kalau Anda pengen masuk Islam yang kapah dan istiqomah, Anda jangan dulu mengenal Al-Quran, Anda jangan dulu mengenal sholat, tapi Anda harus dulu mengenal isi daripada dua kalimat syahadat yang barusan Anda ucapkan. Alhamdulillah selama 3 bulan kurang lebih saya dibina oleh beliau untuk mengartikan isi daripada dua kalimat syahadat. Barulah saya marifatullah. Disinilah nikmatnya iman dan nikmatnya ibadah yang saya rasakan sampai detik ini. Lalu saya suruh pulang dulu oleh beliau, karena saya masih mempunyai keluarga, itu anak dan istri. Ternyata keluarga saya telah mendapatkan laporan dari Kansa 14 dan dari Dewan Gereja Indonesia bahwa saya telah murtad masuk agama Islam. Begitu saya nyampe di rumah saya lihat dengan mata kepala saya sendiri, pakaian saya, ijazah saya, semua dibakar oleh putri-putri saya dan istri saya di hadapan mata saya. Dan alhamdulillah saya diselamatkan dari maut yang kedua oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu putri-putri saya menyiramkan minyak kelapa panas ke muka saya masih diselamatkan oleh Allah. Minyak kelapanya tumpah di punggung saya. Ini adalah darah daging saya sendiri yang menganiaya saya, bukan orang lain. Lalu kepala saya dilempar pakai cobek, dipukuli pakai setikasti, sampai saya diusir caci maki dengan kata-kata yang sangat keji yang keluar dari mulut darah daging saya sendiri. Nyah, engkau di hadapanku anjing, setan, babi, iblis, jangan menginjak rumah ini, haram rumah ini kau diinjak oleh setan dan iblis macam kau. Ini adalah darah daging saya sendiri, bukan orang lain. Dan alhamdulillah begitu saya meninggalkan rumah tangga saya, hanya pakai pakaian satu setel yang nempel di badan saya yang penuh dengan minyak kelapa panas. Harta kekayaan berlimpah luah demi Allah tidak saya bawa serupiah pun, karena saya pengen masuk Islam yang kapah dan istiqomah. Saya harus samina wa atona. Jangankan harta kekayaan yang berlimpah luah, putri-putri saya pun yang 3 saya putuskan. Mulai detik ini Anda bukan darah daging saya bukan bapak Anda, dan Anda bukan putri-putri saya. Titik sampai di sini. Jangan ada lagi pertalian darah antara Anda dengan saya. Kenapa saya putuskan kepada putri-putri saya yang 3? Karena saya takut besok atau lusa saya meninggal dunia, bagaimana tanggung jawab saya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka alhamdulillah sudah hampir 22 tahun lebih ini saya belum pernah dipertemukan dengan batang hidungnya. Namun alhamdulillah, biarpun putri-putri saya tidak yang ikut satu pun, Allah telah memberikan kebahagiaan kepada saya pada saat sekarang ini. Kebahagiaan yang Allah berikan kepada saya tidak bisa ditukar dengan suatu apapun yang ada di dunia ini. Sekalipun emas berlian sebesar gunung tidak mungkin bisa menukarkan kebahagiaan yang Allah berikan kepada saya. Kenapa? Karena rekan saya yang 14 yang dulu menganiaya saya, yang dulu membunuh saya, alhamdulillah sekarang sudah masuk Islam semua. Sekarang sedang jihad fisabilillah, sedang membela agama Allah, yaitu siar agama Islam di daerah-daerah Nasrani. Itu yang pertama di Papua Barat di Manokwari, yang kedua di NTT Kampung Kalabai Kabupaten Alor, yang ketiga di Kalimantan Tengah di Sampit. Saya mohon bantuan doa dari ibu dan bapak yang hadir malam ini, agar saya dengan rekan saya diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ibu dan bapak pengen tahu dakwah Islam daerah Nasrani, demi Allah ini tantangannya adalah nyawa. Saya pun di Manokwari sedang menanak nasi, Pak, Bu.
Kalau Allah sudah mengizinkan saya harus meninggal, saya dipanah, ini kemaluan saya. Allah belum menghendaki saya untuk meninggal, hanya 3 cm jaraknya dipanah. Sedangkan panah di Manokwari demi Allah bukan 1,20 meter panjangnya, tapi 1,60 meter panjangnya. Ujungnya sudah pakai racun. Ini perjuangan membela agama Allah darah Nasrani. Alhamdulillah perkembangan Islam di daerah Manokwari. Padahal Manokwari ini akan dijadikan kota Injil. Kalau Manokwari sudah jadi kota Injil, yang pertama tidak boleh ada adzan berkumandang, tidak boleh mendirikan masjid, tidak boleh ada perempuan yang berjilbab. Alhamdulillah di sana ada 297 orang yang masuk agama Islam, termasuk orang yang memanah saya. Kemarin tanggal 17 Desember saya baru selesai membuat masjid. Dari mana biayanya? Dari hasil pengajian saya. Saya mohon bantuan doa, karena kadang-kadang rekan saya di sana, Pak, maaf, 10 hari lebih tidak pernah ketemu nasi. Yang dimakan oleh rekan saya singkong direbus, yang penting terganjal perut, karena sulit mencari dana untuk dakwah di Islam ini. Dari mana makan mereka sehari-hari? Maaf, dari hasil pengajian saya. Karena mereka lepas dari gereja tidak ada santunan apapun. Siapa yang harus bertanggung jawab? Kita inilah sebagai umat muslim. Di Kalimantan Tengah ada 192 orang. Di sana, Pak, demi Allah tidak ada masjid satupun, gereja ada 9. Paling banyak isi gereja 15 orang. Kalau saya mengadakan sholat berjamaah di Kalimantan ini, pakai kompas di luar, di lapangan, di atas disiram oleh mereka. Saya hanya bisa berdoa, ya Allah berikan taufik dan hidayah bagi mereka, karena mereka tidak tahu kedatangan saya ini mau apa. Alhamdulillah 4 hari kemudian 8 orang yang masuk agama Islam, maka berjumlah 192 orang yang ibu dan neneknya yang kupingnya pada panjang-panjang. Saya mohon bantuan doa, karena saya sedang membebaskan tanah untuk pembangunan masjid. Mudah-mudahan Allah memberikan jalan untuk saya untuk melunasi tanah di sana, untuk pembangunan masjid di sana. Nah hadirin ikhwatul iman rahimakumullah yang hadir malam ini, barangkali, tapi sebenarnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, barangkali ibu dan bapak mau ikut berjuang membela agama Allah, menyisihkan sedikit rezeki untuk pembebasan tanah di Kalimantan ini, insya Allah hubungi saya. Tapi yang penting adalah doa, karena doa lebih dulu nyampe di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, itulah mungkin tausiah saya yang saya bisa sampaikan malam ini. Mudah-mudahan ada manfaat guna untuk ibu dan bapak. Dan mudah-mudahan yang hadir malam ini kelak di yaumul qiyamah mendapatkan syafaatul ujma dari Kangjeng Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita dipertemukan Allah, bukan hanya sampai di sini saja, tapi sampai yaumul jaza kita dipertemukan kembali oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.